Asai alon ave pulo de. Klem lang ma. Tumi ko nun he bhor biar he dun, nun ling dun, nun ling dun lama gari lo. Ha? Kengpo ma kengke nangtum. Ho, ho kena bono ma, ho kena ma. To non pong putha nangli kedun tang apinso, nangli kedun tang mama la amen putha. Pasi pate tang putha ta. Bison Teron, Waisong Bey, Angkik Tisso, Wilson Teron, Bidor Kili, Kongja Tokbi, Ram Chine, Bising Phangcho, Soron Sing Rongpi. Latum along kopi aphansi nangkedun lo, kopi ajoine lo? Kam langno choklem non pha. Oh. Lason aphansi vangpo latum ke? Kam langno aphansi vangpo latum? Tangka nangpi aphansi vang di? Nangliphan tong nanghang pon tong nangli dun ma, mate nanglisi kehang lo? Alangtum si kehang. Alangtum si nanghang ponlo. Tangka nangpipo pu ya lo ma? Dolang ma non nangli dun la? Bison Teron. Bison Teron. Konat lo lake? Dak Diphu sar. Diphu sar. Anke? Sarmar ma risomar? Sarmar. Sarmar. Konat lo na, konat lo nang kachetong ke? Nangrum si vang. Nangrum konat lo? Rongthang. Poisa ko-an lo nangpi? Poisa ko-an lo nangpi? 1500. 1500. Batai ko-an lo? Batai si. Batai si. Ani mama dolang? Waisong Bey. Oh. Lake non nithom aphrang lo lake. Nithom aphrang. Oh. Konat lo nangpon ke? Hapu, ITI na. ITI na tu. Methang arum si chepon lo? He, chingdeng chethan ke. Ko-an lo tangka nangpi na, tangka pen ma, pi pen lo? Nangpipedet. Tangka nangpipe. Batai ko-an lo lalang tu ke? Batai si balang. Sarmar ma risomar lo mani ke? Sarmar. Sarmar. Dolang ma ta nangli kedun? Ase pathi tha? Bidor Killing ke. Lalang ke non mi. Konat lo nangpon ke? Ajir ko room house ini Sunday market. Sunday market. Nangphan ko-an lo poisa nangpi ke? 25. 25. 25 mane ko-an lo, thousand? 25,000 kali 2500. 2500. Bidor Killing nang chini pame ma? Laso ko na. Sarmar ma risomar mani ke? Sarmar. Sarmar. Dolang ma ta nangli? Ke. Songja Tokbi. Komat ha? Songja Tokbi. Songja Tokbi. Lake December along lo. December along. Konat lo nangpon ke? Lake ITI lo. Poisa ko-an lo nangpi? Nangpipe. Pilo poisa nangpipe ke pilo nanglitum hadak keklem ke? Khor pine nangpajum ma? Nangpajum re. Aning kedok nangchekrong. Aning kedok nangchekrong. Ase pathi tha? Nang ho chedi pherin. Ke. Dolang ma? Ruby Singh lake. Ai, ngan 3000 poisa nangpi, room bhara pine be pola Singh. 3000 ngen nang si nangri pi ke, komat lo nangri pi ke? Ha? Komat lo nangri pi ke? La Bidor ma. Bidor. Ruby Singh lake. Singh ke konat sor-ik lo? Diphu si do anta arong men chethan the. Konat lo nangpon ke? Ha, room si kevang Ruby Singh Phangcho. Ruby Singh Phangcho. Nangli room si kevang lo? Tangka ko-an lo nangpi nangli? 3000. 3000. Batai ko-an lo vang nangli long? Batai si. Batai si. Ajo ma nerlo? Ajo. Ajo. Sangkok lo he? Sangse. Vang madam ji. Okay. Dolang ma ta? Ke la Imran. Imran ke pilo kur ke? Imran bangso Miya. Imran aphan. Imran abang nangliphan nang call lo? Nang call lo. Okay, nangli ke ante. Hadak tong itu lo ma, hem tong itu lo ma, nangli hem si vang, nangli room si vang. Room si vang. Pi aphan iklo vang ke? Ke ha? Poisa kam. Poisa kam lo? Ke la Soron Singh. Soron Singh Ejang. Lake. Pini alang quarter si nangpon. Quarter nangpon, pi aphan lo nangpon ya? Son aphan lo nangpon. Pi aphan lo? Son pini han, poisa pen ja. Kopi poisa pen kopi aphan lo? 1500 poisa. 1500. Kopi aphan lo, 1500 poisa nangpen nangpon ke? Chechini ma nangtum? Chechini. Kopi aphan lo 1500 poisa pen nangphan nangpon ke? Hadak lo kam keheno bang. Kam keheno klem ha. Batai ko-an lo nangliphan nangpon? Batai si. Batai si. Laso Soron Sing Rongpi ke konatlo nangkepon ke? Quarter ke konatlo? Kopi a-quarter lo? Ini aju aning sampai lo ma. Ha? Dolang mata? La Wilson ke. Wilson aning dok sina chithong ya. Komat ha? Nelson Teron. Wilson Teron. Dak Bisung along. Lahai along bon nangchethan thi. Anke mama dolang? Oh, Tisso put ni pen ta durbo. Oh, Angthik Tisso la kalo, lagi Manjai. Amen koson? Koson, oh, amen koson? Angthik Tisso. Konatlo ahem ke? Ahem tangkam thi laso ni. Ta konatlo nangpon ke? Hapu Manja na. Manja kopi pu nathu? Manja Dingjinge la. La Longit Lele chot na rapo ar, Longit Lele chot. Ar-e nathu. Amethang hem si pon ma, ma hem si pon? Tadi. Kopi along lo? Hem along ma, nang ma ajo ma? Habit ajo ma, bagan ajo ma, kopi? Oke, hor jun lason, hor jun lo da lo ya, bikin ki rumah hem lo ni ajo mane. Bang hem si hor jun damlo? Pasang ko ke, lason ni, ini lo pulang hor di lahai lo hor jun. Oke, ani sang bang lo ki rumah hem lo nang lo ni. Kona langroi lo lang, hor jun ke? Chini la, Manja pen dam chot he. Pen tu si nangpon, anerlo si nangpon ma, ajo si nangpon? Arni asam. Arni asam si nangpon. Nangliphan nanghang ponlo. Kosonsi chinilo? Chinine, ne Hansepi si nang number nangpi. Komat Hansepi? Amen. Eta chinine. Amen chini ma Hansepi ke? Ne Hansepi pon cha nangphan. Nangli dun-iklo. Poisa nangliphan nangpi ma? Bang? 3000. 3000. Batai ko dun tang? Batai si batai. Batai si batai. Ajo sang dunkok le he? Sangse. Ante? Thom ko. Kopi aphan lo nangliphan nangpon ke, bang hem lo? Lason lo, keheno akam. Keheno akam lo. Ephong lo nangpon. Ring asam. Te laso 3000 nangpi ko pila keheno akam nangklem lo he nangpon. Oh. Oke, ka, ako nangkaprek dolang ma? Avelo. Imran Hussain pu tangte, keheno to klem ma, kopisi nangklem lo nangliphan? Keheno si klem lo. Keheno si klem lo. Ko-an lo poisa nangpi ke ante? 1800. Batai ko-an lo kevang ke? Batai si. Kopi along lo keklem ke? Punat showroom along punat. Showroom along si klem. Nangli ko-an lo kacharli ke? Class 9. Class 9. Non nangli arta ko-an lo? 22. Te nangli kacharli area lo ma area la? Area lo. Area lo. Te laso dam das luchong lo ma non ke? Ningkan ko-an lo nangli laso nangkam keklem? Sai langno keklem? La ningkan sita avelang. Ningkan sita avelang. Mane nangkejapon kanghu ma nangliphan? Ave. Ave. Kopi apotsi pini nanglitum aphan chu nangkangtip lo? Kopi apotsi kechokche lo? Kopi apot ha? Kopi lo keklem chokche ke? Keklem chokche ke? Kopi keheno abang? Ha? Oh. Ahok lo bo? Dunvek lo ma? Nangli dunvek lo? Ningkan ko-an ningkan? 2023 pen. Bang ko-an lo dun? Bang thom. Ko-an lo ijo ke? 3000. Ko-an lo nangponpon ke? Isi Rongkarbong, isi Matipung. Matipung. Mat along lo? First dak dress ingki lo. Ha? Dak yo Birla dress ingki lo. Oh. Amen chinine. Amen chinine. Anke, lapen aphi ke? Lapen dere, hala bai choklem kle ni nangkatji, Matipung along ni nangkatji. Oh, anke along pek ke? Along pek hala ke, ha, Arunachal nangpon, Arunachal. Klem ha helang ma mono phi nanglitum? Klem kle lo. Ha? Klem kle lo. Jongsi ako nangne thulong lok lote? Baba nanglitum atai. Ya. Nanglitum, nangli nang. Isi pathe pan ha. Nanglitum pima nangkevi lo. Klem kle. Seta la bang kethom along choklem dunvek lo? Bai thom mane la ba inut along ke ne chevangji Matipung along ke. Banghini along choklem longvek lo? Ijo along ko-an ha? 3000. Batai ko-an lo dun longtang? Batai hini ve. Batai hini ve na. Konat lo nangli kedun ke? Konat lo? Dimapur. Dimapur. Bang ko-an lo dun ke? Netum kedun arloso bai thom. Arloso bai thom. Alang bang bang. Pinso bang ko-an? Pinso banghini, kevek banghini. Anke laso aphi ke? Laso aphi ke 5 kilo. Ba Arleng side ma? Konat amonit atum lo dak? Amonit ke chini. Chini. Ko-an pen po poisa ke? 3000. Ko-an ha? 3000. 5 kilo ke? Pon ke? 5 kilo. Dimapur ke konat lo, pi adim along pon ke? Adim amen chini, ento hotel lo. Hotel alongsi nangpon. Ajo ma anerlo? Anerlo. Bang ko-an lo nangtum do? Netum arloso bang thom. Arloso bang thom, pinso bang ko? Akam nanglo. Kopi ha? Akam nanglo choklem. Akam nang. Akam nanglo. Ko-an poisa nangpi? 3000. 3000. Inut inut lo? He, koson ne seta neliphan. Nangphan 3000 si nangpi lagi. Nangli mo nangpi choklem hai lang ma? Choklem. Pinso bang ko-an lo? Pinso pini banghini lo kevek, banghini bangkethom. Oh. Ante chini ma amonit aphan? Amonit aphan theklo chini seta me amen ako chini. Anut kaprek aphan ketoidun dol son dolang ma? Oh, hala Rongpipi pen aphan toidun. Rongpipi aphan toidunlo? Nanglisi toidunlo he? Toidun mane alang iji si nangchup ke. Anke amat ahok lo chini dokok amat toidun. Ang ningkan kamen na choklem? Ne chuning pen. Nangli lason choklem nangli hem asor ave-ikdet ma? Nangli hem asor dolo ma? Ave. Korjang lang ma? Ko-an arta ke nang? 20. 20? Ko-an charli? 2020 aningkan class 8. Ha? Class ko-an lo charli? Class 8. Class 8. Chokche detlo, lem ke non pare. Aphrangsi nelitum media channel atum aphan an semi akero pilong, apor pen nangchipidun apot. Nelitum pini methang asai hem along pherangke amei kephan nangkok pon alamthe abang lapu helo. Kedamtang hopta hini pen irui ni soselo nelitum isi awareness lo mate inquiry lo dambom dambomlo. Kedamtang aningkan pen pusitame penang an rat atum abangke pubomlo. Osomar akhei nahok, sarpimar punon, lo kacharli amen pen punon, business amen nangkedo pen punon. Lasonsi kaprek kaprek so-arlo atum dak Karbi Anglong mate Diphu along nangdopo. Lasonsi amethang akemang ateng pen vangpo, kanar dak nangkachoklem abang kaprek titi. Halaso atomon kaheno penang an Diphu angkang along pen chenglo penang an Karbi Anglong ke dolo labangso atomon kelangno abangke. Lasi nelitum abang mathalo, lapen chesiklo, pini pu kali nelitum kedamtang an pen vangsi rent along tin sitame ahemphu atum pen chenglok, kedo atum pen chenglok lapu nelitum dambom dambomlo, koson atumsi kedo kethak ma, family atum pute kopi document si en ma, single kedo atum pulote arlosomar, bisi ko nelitum arlosomar aphansi ke address dam, pinso atumar atumar abangke abangke lake. Pinso mar atum kedo pu labang alam ave tame, lapen family kedo atum aphan tame itum pupe tame. Arlosomar pulote sarpimar non, okarjang non, kaporhi amen pen non, business amen pen non kedo. Halatum aphan abangke nelitum kopi koson pensi kedo ma, ahemphu atum aphan, mate rent amalik atum aphan, kosonsi document submit ma, lapen latum ahokpet kaporhi aphansi nangkedo ma, ahokpet business keklem amen pensi dak nangkedo ma, pusi nelitum lahai abangke, non labangso ruini bak dolo nelitum laso asai abang dengponlo. Halabangso dengponbom un ahut abangke ladak nelitum bangphli angjir aphan nelitum longponlo. Latum abangke pinan dopo chitirok, ako nu kaprek dopo chitirok. Lason lok a business. Lapen alangtum methang kachoklem lapen anu kaprek aphanta hangpo, anu kaprek aphanta kachojordun, mate kachopidun, lason asai abangke klempo nelitum longponlo. Lasi labangso kelongpon along abangke pini abangke nelitum a-osomar atum aphan an sitame hanglo, lapen kadokave alam arju ingthiponlo, karju kangthi amethang angho pen kapapleng alam ansi pini abangke nanglitum kadokave media atum ta arjupon longlo. Lake komatne nelitum asong kachepangtangji aphan, kachepa-aggrieve aphan pule lam kebatpon, ba kapekompon, kachedipon pu alam dak achet ta ave. Kecheng pen nanglitum media atum aphan sitame nelitum nangbiponlo, nanglitum kadokave statement ta arjupon longlo, lasi non nelitum abangtum aphan abangke, amethang kechokche osomar atum chikubirlo, kechokche apot abangke alanglitum aphan nelitum kopima keklem nangji abangke alang nelitum along pen klemponlo. Lasi non abangke, nelitum abangke, kaprek atum aphan ta aware kepilo, mate kethanlo, batai batai kethanpiklo, pusi non abangke, nelitum abangke, kelonglo pulote akam si keklemlo. Lam kabujai apor abangke lake lidetlo. Lasi do-an a-guardian tame nanglitum nangosomar aphan kaporhi amen pen, sakori amen pen, bisi ko arlosomar atum aphan, lason nangkebi pido pulote, mo penap penapdik arni ke nangloklok arni lote a-guardian atum aphan sitame nelitum abang nep nangkokji. Lapen hala hem bhara kepi mate he rent kepi amalik atum aphan sitame nanglitum check and balance kaita kedo atum aphan check dam verve, komat atumsi kedo ma, komat atumsi kevang ma, koson pensi ladak lason lahai abang nanglitum kachelang rem mate kachelang et abang jongsi avedet pulote, Mo nelitum nanglonglok aphi abangke nanglitum chidiya det nangpo alam abang nelitum nangdiya thekthedetji, lason det nangpo abang nelitum nangchipi thekthedetji. Lasi kadokave aphanta pulo, athe lahai atomon langno ke ilitum adim mate ilitum alongri ke kedo nangji a-ot kalilang. Setame nisi ning dok abangke non ta alangtum non nelitum kelongpon osomar angho pen setame nelitum karjulong abangke kadokave atum Arleng kejan atum aphansi amen longponlo. Komatne kethe keding atum amen tame te nung longponlo si ning dukpik. Ning dukpik pi pulo, Arleng asomar ili Arleng asomar atum aphan det si lahai nanglitum matha nangpo ma? Nanglitum asap sap tangka kipi pen nanglitum ali cho-en-e te nangtum do thekthedetji ma? Nanglitum kopine sanghan kave amen pen nangchohang ta nanglitum ali cho-endet. Konane kopine kipi mo avedet amen pen nanglitum aphan nangchohang ta nanglitum ali cho-endet. Rapno ma nanglitum? Karbi arlosomar aphan kaporhi amen pen kedo atum non business amen pen kedo atum aphan setame nanglitum halason chohanglo pulote nanglitum akejoi pen rapno ma? Nanglitum ali cho-envek nangji ma? Hala abang nanglitum batai pharo keklemdet atum chimathatha. Keklem ahut ta nanglitum nangning dukde ma itum Arleng aphan? Bang aphan nanglitum judam mandop hailo ma? Keklem ke kelam lo. Chingki damdop ta haihe. Laso apotsi pini arni abang hai setame ilitum alongri along abangke akejok abang nangdodunkok apotsi nangdo ong-aretlo, aphai ong-aretlo. Setame itum Karbi hejan Arleng hejan abang chi-un chir ma itum Arleng asomar atum abangke hingno aretlo. Non ke kethek aphai pen apar kahingno aphai si itum along ke Karbi Anglong ke atomon ke kahingno ong muna. Lasi kadokave ta mathapontha. Nelitum keklem kedam jongsi chokchedet pote hala kaprek alam lo. Seta nelitum keklem kedam nangkok alang abangke thang amat ta nelitum chelangno dak ansi non kedokoklo. Nelitum asomar Karbi Anglong kebi aphan nelitum kaphere matha nangkok. Nelitum apenan aphan ta chematha nangkok. Nelitum asopo atum aphan ta non kachematha nangkok. Even nelitum afamily aphan ta non dak kedo abangke nelitum matha nangkok. Kopi pulo kamatha nangkok pulote, ne somar ta pudunlok apot na, ne pinhem asor ta piden pudunlok apot na, ne family atum ta lason atomon nangno long pudunkok na, halaso kaphari so abang nelitum abangke non ke kadokave ta dokoklo. Lasi laso asai kapavir ke nelitum asong pen det le kapavir nang kali. Itum hamphang asong do-an cherap nangji. Nangli jongjong cherap nangji. Society angbong kadokave along tame itum cherap pon an kisik laso atomon langno kevirji. Non ateng pulote nelitum keklem chot kevir un-e. Penang an adang ke laso atomon langno ke ingdang ponlo labangke. Ko-ansi nepdetpo pusi dosok ta non te monit atum ke rat ke kipu angselo. Pi pulo pulote nangli neli ke atum keklem kachipiduk ave apot. Isi kacherap pen kam keklem ave apot. Bang nangpudet ponlo, bang nangningjedet ponlo, ha bang pachoklem pachoklem bom nang, halaso kamatha kedo apot. Tomon langno ke ilitum ke lake phong nangjap tanglo pulote, laso tomon ke kachedam si ke sungpik. Apotsi pini pen ilitum ke labangso rat hongjai along ke nanglitum aphan setame jai nangkoklo. Lapen ephrang kevangji lang setame nelitum abangke kachidiya abangke nelitum along abang avedetpo. Lasi kadokave aphan ta chere non, kahingno tang atum ta me non, me rapetji aphansi khei longri aphan matha nangpo pusi nanglitum channel pen kadokave Karbi Anglong arat aphan setame nelitum pen pachini ponlo. Penang an amen klanglo, la alanglitum statement kipilo, laso ateng pen nanglitum setame pipon non, athema kadokave ta chini nangkok, lapen keklem ke monit atum chokche do tahai, kachepakengji aphan abangke lapu dipjoi pote kengkelo lake. Apotsi nanglitum aphan kadokave statement nangpilo, laso statement ateng pen amen keklang atum an aphan abangke ining chi-oi nangne. Nanglitum le klem nelitum aphan kahingno nanglong pote nelitum amen ta paklang nangkokji. Nanglitum kechokche klem nelitum chinilok te nelitum ta paklang nangkokji. Lasi labangke non nanglitum kadokave aphan setame bang methang methang damsi nangchejonglo pu laso statement ateng abangke amen keklang atum an ke nanglitum abang aphansi chinilo, nangtum paklang pon nangkok pu lang.